A gościem wiadomości jest prezes Trybunału Konstytucyjnego Julia Przyłębska. Dzień dobry, pani prezes. Dzień dobry, witam wszystkich. Pani prezes, dziś Święto Narodowe 3 maja obchodzone w rocznicę uchwalenia Konstytucji właśnie 3 maja. 230. rocznicę dokładnie obchodzimy. W okresie zaborów świętowanie rocznic było zabronione, zakazane. Dziś cieszymy się wolnością i świętujemy. Jakie znaczenie wtedy dla Polski, dla Polaków miała Konstytucja 3 maja? Konstytucja 3 maja miała naprawić i uporządkować Rzeczpospolitą. Cały system prawny miała wyeliminować te instytucje, które doprowadziły do chaosu, a również do rozbiorów Polski. Taki był cel. Miała w nowoczesny sposób zbudować Rzeczpospolitą. I na pewno udało się to wewnętrznie. Oczywiście nie udało się Konstytucji 3 maja zablokować rozbiorów Polski, ale udało się zbudować wewnętrzny ład. Konstytucja trzeciomajowa była pierwszą w Europie, drugą na świecie. Była niezwykle nowoczesną konstytucją, ponieważ nawiązywała właściwie do tradycji demokratycznych, nawiązywała do trójpodziału władzy, który dzisiaj jest fundamentem funkcjonowania wszystkich właściwie demokracji. I ten trójpodział władzy obowiązuje do dziś. Ona nadawała też obywatelom więcej praw. Kształtowała relacje między panami a pracownikami rolnymi, którzy wcześniej, chłopami, którzy wcześniej funkcjonowali w niezorganizowanej rzeczywistości. Kolejne pytania już na antenie TVP Info. Serdecznie państwa zapraszam. Pani prezes, a jakie jest przesłanie dzisiejszego święta? Przesłanie dzisiejszego święta, właśnie szczególnie w dzisiejszej rzeczywistości, jest takie, że przede wszystkim powinniśmy funkcjonować jako wspólnota. Powinniśmy szanować i odnosić się do naszej historyczno-kulturowej przeszłości. Powinniśmy funkcjonować we wspólnocie, bo bez tej wspólnoty zorganizowanej, lojalnej, solidarnej wspólnoty, jako naród, jako państwo, nie jesteśmy w stanie przetrwać, nie jesteśmy w stanie chronić naszych obywateli. Poza tym też, jeśli chodzi o przesłanie Konstytucji trzeciomajowej, to ono w mojej ocenie wiąże się z nawiązywaniem do tych demokratycznych tradycji. Nie wiem, czy państwo zauważyliście, że bardzo często mówi się, że są ugruntowane demokracje w Europie. Polskę często traktuje się jako kraj o świeżej, takiej jeszcze nieugruntowanej demokracji. A to nieprawda, bo właśnie Konstytucja 3 maja pokazała, że Polska jako pierwsza zbudowała coś, co można było powiedzieć było wyjątkowe ze względu na to, że to nie było zbudowane przy pomocy szabli, czyli konstytucja była porozumieniem, wewnętrznym porozumieniem narodowym, bez szabli, bez armat, tylko na bazie konsensusu. Czyli to my byliśmy inspiracją dla innych państw i narodów. Ja uważam, że tak. Uważam, że tak było. Stąd nawiązując do mojej tutaj wcześniejszej wypowiedzi, do tego związku z tą wspólnotą historyczną, powinniśmy zawsze pamiętać o tym, że mamy olbrzymie dziedzictwo narodowe, którego nie powinniśmy się wstydzić. Powinniśmy odejść od tej właśnie pedagogiki wstydu. Od tego, co przez lata było dla nas pewnym brzemieniem. Powinniśmy się z tego wyzwolić. Powinniśmy pamiętać, że jesteśmy pełnowartościowym członkiem wspólnoty europejskiej. Że wnieśliśmy do tej wspólnoty właśnie pierwszą pisaną konstytucję. Pokazaliśmy, że mimo tego, bo oczywiście powody, dla których konstytucja nie przetrwała, związane były nie tyle z całym państwem, całą społecznością, narodem, tylko wynikały ze zwycięstwa partykularnych interesów. No właśnie, bo Konstytucja 3 maja, piękna, ważna i potrzebna karta historii, ale była też targowica, która prosiła o interwencję za granicę. Tak też się stało i Konstytucja 3 maja została, krótko mówiąc, zniweczona. No, jeśli chodzi o stan faktyczny, to rzeczywiście tak się stało, że nie udało się poprzez Konstytucję 3 maja zatrzymać, tak jak mówiłam, rozbiorów. Natomiast rzeczywiście te partykularne interesy, czyli brak tej wspólnotowości, brak solidarności,
A w naszym funkcjonowaniu, jeśli ktoś decyduje się funkcjonować w imieniu suwerena, narodu, bo właśnie konstytucja też jasno określała, wszystkie nasze kolejne konstytucje jasno mówiły, że to suweren jest tym, który ceduje na poszczególne władze swoje prawo jako suweren. I prosi, aby te poszczególne władze reprezentowały go. Ale tym punktem odniesienia jest suweren. Suweren jako jedność. W związku z tym, jak ktoś się decyduje na działalność publiczną, powinien pamiętać o tym, że to nie jest jego prywatna działalność, tylko że zawsze reprezentuje interes całego społeczeństwa. Całego, nie wybranej grupy, nie swojego środowiska, tylko całego społeczeństwa, zarówno tych słabszych, mocniejszych, każdego. To przejdźmy teraz do współczesności. Już częściowo w zasadzie pani prezes odpowiedziała na to pytanie, które chciałbym teraz zadać, bo chciałem zapytać o obecną rolę konstytucji. Jaka jest dziś we współczesnym świecie, we współczesnych czasach rola konstytucji? No, konstytucja, jak jeden z jej artykułów mówi, jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej. Jest tym punktem odniesienia. I jeśli tworzymy prawo, Sejm tworzy prawo, to musi odwoływać się do norm, które zawarte są w Konstytucji. Jest jakby tym fundamentem Rzeczpospolitej. Pani prezes, ale obserwując bieżącą politykę, no to trudno przecież się wrażeniu, że ta konstytucja jest traktowana przez polityków instrumentalnie, bo zdarza się tak, że jeśli coś jest zgodne z interesem politycznym danej grupy politycznej, to mówią tak orzekł Trybunał Konstytucyjny. Natomiast gdy jest to już niezgodne z linią danego ugrupowania, to twierdzą, że Trybunał Konstytucyjny nie ma racji. Konstytucja napisana jest pięknym językiem polskim, przystępnym językiem, zrozumiałym dla każdego. Nie trzeba dokonywać wielkich interpretacji, żeby zrozumieć poszczególne jej artykuły. Podobnie pięknym językiem pisana była Konstytucja 3 maja. Polecam wszystkim czytanie Konstytucji i odnajdywanie w tej właśnie Konstytucji 3-majowej tego odniesienia do rzeczywistości. Natomiast rzeczywiście stało się tak, że w ostatnim czasie Konstytucja była na ustach wszystkich, że dokonywano różnych interpretacji Konstytucji, wprowadzano społeczeństwo w błąd. Ja wielokrotnie dostrzegałam, że wielu polityków powoływało się na jakieś treści konstytucji, których nie mogłam odnaleźć w tej naszej konstytucji. Natomiast jeśli chodzi o funkcjonowanie Trybunału Konstytucyjnego w relacji to trzeba przypomnieć, że Trybunał Konstytucyjny jest jedynym organem, jedynym podmiotem, który konstytucyjnie ma zapisane prawo do badania zgodności aktów prawnych właśnie z konstytucją. No i teraz krótko mówiąc o tym, czy dana ustawa jest zgodna z ustawą zasadniczą, czyli z konstytucją, czy nie, decyduje tylko i wyłącznie Trybunał Konstytucyjny. Ale są politycy, którzy sami uzurpują sobie do tego prawo, twierdząc i mówiąc, nie tylko z mównicy sejmowej, że to jest zgodne z konstytucją, to jest niezgodne z konstytucją, czyli jakby stają się jednoosobowym Trybunałem Konstytucyjnym. To jest anarchizacja życia publicznego. Tak jak językowa anarchizacja nastąpiła poprzez jakby wyrażenie zgody na używanie wulgaryzmów, słów, takiego brutalnego języka przemocy, tak jak tutaj jakby też jest ta anarchizacja i jest jakby taka zgoda pewnej części polityków na to, aby właśnie pogwałcając wszelkie zasady i reguły i wynikające z konstytucji i różnych aktów prawnych zasady były nieprzestrzegane. I stąd mój apel też, wielokrotnie już o tym mówiłam, żeby pamiętać, że Trybunał Konstytucyjny nie jest Trybunałem Julii Przyłębskiej. Pozwolę sobie teraz przy okazji tej rozmowy w tak ważne święto o tym powiedzieć. Apeluję do odpowiedzialności wszystkich polityków, zarówno krajowych, jak i europejskich. To jest Trybunał Konstytucyjny, który został wybrany zgodnie z regułami określonymi przez naszą konstytucję. Składa się z 15 niezależnych, niezawisłych sędziów. Każdy z tych sędziów ma jeden głos. Głos prezesa Trybunału jest równoważny ze wszystkimi innymi. Jest to 15 odważnych sędziów, którzy codziennie poddawani są olbrzymiej
presji, właściwie niespotykanej chyba w żadnym z krajów Unii Europejskiej. To, co w tej chwili dzieje się, jeśli chodzi o próbę ingerowania w orzekanie Trybunału Konstytucyjnego, właśnie poprzez różne groźby, poniżania, poprzez podważanie statusu sędziów, w mojej ocenie jest bezprecedensowe, nie powinno mieć miejsca i świadczy źle nie o sędziach Trybunału, ale o tych wszystkich, którzy takich rzeczy się dopuszczają. To jak sędziowie dzisiaj funkcjonują, sędziowie Trybunału Konstytucyjnego w tym okresie, gdy to część polityków wywiera olbrzymią presję, gdy niektórzy politycy próbują podważać rolę sędziów Trybunału Konstytucyjnego? Jest trudno, ale sędziowie, jak powiedziałam, są odważni. Odważni w walce o prawdę. Bo prawda, jak czasami niektórzy mówią, prawda sama się obroni. Prawda nie obroni się sama. My musimy walczyć o tą prawdę. I właśnie również do sędziów Trybunału Konstytucyjnego należy ta walka i sędziowie radzą sobie z tym. Są niezależni, niezawiśli. I powiem, że ostatnio skonstatowałam z smutkiem apel czy list byłych sędziów Trybunału Konstytucyjnego, w tym również prezesów, którzy wskazywali Trybunałowi aktualnemu, orzekającemu, jaki ma wydać wyrok, co powinien zrobić. Nie będę ukrywać, że jestem zdruzgotana, dlatego że ja rozumiem, że jakiś, znaczy nie tyle, że rozumiem co, ale no, jeśli polityk jakiś powiedziałby, nie będący sędzią, nie rozumiejącym, czym jest ta niezawisłość sędziowska, to można jeszcze przejść obok. Ale jeśli sędzia, który orzekał, nie rozumie, że takim apelem narusza niezawisłość, wprost, eksplicite narusza niezawisłość sędziowską, to nie ukrywam, że jestem zdruzgotana. Są to osoby, które są profesorami, są to osoby, które uczą młodzież. I moje pytanie, czy rozumieją, na czym polega istota niezawisłości sędziowskiej? To są sędziowie w stanie spoczynku. Byli sędziowie Trybunału Konstytucyjnego. Czy pani zdaniem w ten sposób próbują wywierać presję na obecny skład Trybunału? Oczywiście, że tak. Swoim autorytetem próbują wpłynąć na orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Również wygłaszają tezy, które mają być jakby przerazić sędziów, że orzeczenie, jeśli zapadnie w takiej a takiej formule, to wówczas ono będzie oznaczało polexit. A wiadomo, że polexit jest to bardzo popularne w tej chwili hasło polexit, a więc społeczeństwo polskie, które jest bardzo proeuropejskie, które chce być w Europie i nagle mówimy, jakiś organ, jakim jest Trybunał Konstytucyjny, chce tego polexitu, bo takie orzeczenie może doprowadzić do polexitu. Nie, proszę państwa. Absolutnie Trybunał Konstytucyjny ani nie ma w zamyśle doprowadzenia do polexitu. Trybunał po prostu orzeka o zgodności prawa, również zgodności prawa europejskiego z polską konstytucją, z tego prostego powodu, że konstytucja nakłada na niego taki obowiązek i mówi, że konstytucja jest najwyższym prawem i w wielu państwach europejskich, we Francji, we Włoszech, w Hiszpanii, w Niemczech i wielu innych krajach trybunały konstytucyjne dokonują tej oceny i stwierdzają, że w danym obszarze prawo europejskie, czy nawet orzeczenie TSUE jest niezgodne z prawem krajowym. I nikomu do głowy nie przychodzi, że na przykład Trybunał Niemiecki chce, aby Republika Federalna wyszła z Unii Europejskiej. Stąd ta nagonka, ta zupełnie bezprecedensowa, niesprawiedliwa, taka narracyjna nagonka w stylu właśnie tej ponowoczesnej narracji, którą w tej chwili mamy, powoduje, że polski Trybunał Konstytucyjny jest pod szczególną presją i dumna jestem z moich kolegów sędziów, że tej presji nie ulega. Że sędziowie orzekają, nie rezygnują z orzekania. Orzekają i dzielnie stoją na straży praw Rzeczpospolitej, bo czują, że wykonują swoje zadanie dla suwerena, dla narodu. Od tego jest Trybunał, żeby sprawdzać ustawy pod kątem zgodności z konstytucją i inne akty prawne oczywiście również. Ale przecież pamiętamy, że nie tak dawno Trybunał Konstytucyjny, część orzeczeń, uzasadnień powstawało poza Trybunałem Konstytucyjnym. No, kiedy takie praktyki miały miejsce i czy one już się definitywnie skończyły? No bo to jest
Niezgodne z prawem po prostu. Rzeczywiście takie praktyki były, wielokrotnie o tym mówiłam, ale one zakończyły się. W tej chwili nie ma takiej sytuacji, żeby orzeczenia zapadały poza Trybunałem Konstytucyjnym. Chodzi o to, żeby były przygotowywane poza Trybunałem Konstytucyjnym. Trybunał reguluje kwestie z różnych obszarów. I to jest tak jak w sądzie, kiedy sąd wydaje wyrok, tak jak kiedy Trybunał wydaje wyrok, to jest grupa, która jest zadowolona z tego orzeczenia, bo spełniał jakby oczekiwania, a jest grupa, która jest niezadowolona. I po wydaniu orzeczenia, kiedy ono się uprawomocni, to chodzi o wyroki sądów powszechnych, a po wejściu w życie orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego jest czas na komentowanie, glosowanie, polemizowanie z tym orzeczeniem, ale wszystko musi się dziać na poziomie eleganckim, europejskim, takim poziomie, do jakiego na poziomie debaty cywilizowanego świata, a nie debaty, która ma jedynym celem tej debaty jest destrukcja. Destrukcja i jeszcze raz destrukcja. No, niestety taka jest rzeczywistość polityczna, że w tej chwili coraz ostrzejsze są ataki, to na przeróżne instytucje w zasadzie nikt nie jest wyłączony z tych ataków, bo wszystkie środki i metody są dozwolone, obserwując scenę polityczną, ale my tutaj rozmawiamy o Trybunale Konstytucyjnym. To w związku z tym chciałbym zapytać panią prezes, jakimi sprawami obecnie zajmuje się Trybunał, bo to może być ciekawe dla wszystkich. Trybunał Konstytucyjny zajmuje się różnymi sprawami, od tych właśnie, które są takie głośne, dotyczące między innymi prawa europejskiego, ale również rozpoznaje sprawę dotyczącą zatrzymania prawa jazdy po przekroczeniu prędkości 50 km. No to ważna sprawa dla wielu Polaków, kierowców. Tak, to Trybunał. Trybunał zajmuje się również sprawami związanymi z procedurą odwoławczą, jeśli chodzi o decyzję Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Jeden z sądów, sąd w Koninie zadał pytanie Trybunałowi, czy ta procedura, która obecnie obowiązuje, jest zgodna z konstytucją. Trybunał zajmuje się również innymi takimi regulacjami, które jakby bezpośrednio, ponieważ mamy wiele skarg konstytucyjnych, bo to jest ciekawe, że mówimy o tym, często politycy mówią, że Trybunał Konstytucyjny nie istnieje, że społeczeństwo nie jest zainteresowane działalnością. Nie, wręcz odwrotnie. Mamy bardzo dużo skarg konstytucyjnych, więcej niż w poprzednich latach. I te skargi konstytucyjne o tyle są ciekawe, że one często dotykają bardzo takich zindywidualizowanych spraw. Wydawałoby się, że nie mają jakiejś takiej rangi erga omnes politycznej, ale jednak dotykają spraw obywateli. Także tak wygląda codzienność, jeśli chodzi o funkcjonowanie Trybunału Konstytucyjnego, między innymi o zasiłkach również będziemy orzekali i o wielu kwestie postępowań komorniczych też to może interesować. Również jeśli chodzi o sprawy związane z ochroną środowiska, jeśli chodzi o dziedziczenie. Jest cały arsenał spraw, co do których poszczególni obywatele, sądy, posłowie, a więc wszystkie te podmioty, które mają prawo zadawać pytania i skargi, kierować skargi konstytucyjne i wnioski do Trybunału, którymi są zainteresowane i które kierują do Trybunału, zakładając, że Trybunał Konstytucyjny tym się zajmie i udzieli im odpowiedzi na pytanie, czy ta regulacja konkretna jest zgodna z polską konstytucją. Wiele ciekawych, ważnych tematów dotyczących nas wszystkich, a przynajmniej w części z tych, co pani wymieniła, pani prezes. Bardzo dziękuję. Julia Przyłębska, prezes Trybunału Konstytucyjnego, była gościem Wiadomości. Dziękuję bardzo. Do widzenia.